Hai takuk tei bukurok kaisa angnan biskango history sana musungo kaham ke khnawi nai tini rok. Khoroksa burini mung ongkha khupui bo khoroksa belai khen intelligent borok tei borok bo kaham. Bo sabrum brum no school jottoni sai sikang no thango. Tei bini sai kwbang kuk pora bo rui mano. Omo haike no bo sabrum brum no bini sai sikang thangui tongmani. Ulokhe salsa salini ulokhe bo bini sai ulo thangnani chengkha. Truk satta ni time sara satta atta omo hai jora rogo bo sogui kha. Ulokhe bono master rok punishment rikha kutukha omo haike no sabrum brum no master rok bono punishment khaikha. Aboni pore khe bo school si thangui manliya sapta kaini kaitham. Sapta kaini kaitham pore hain hai teisa school thangpirkha school thangmani bini sai sikang no bo school sogui kha o jarao. Aproke master rok bono sakha bini teacher rok naidi khupui bo school ro late ke phaimani bangi punishment rok rikha kutukha aboni bangi tini khe bo bini sai sikang no phaigi sokphaikha hinui bini teacher rok sakha. Afro khupui sakha bono teacher ang kaisa kokde saimano hinui hingke sadi hinui sakha bini teacher rok. Ang tamoni bangi school late wngba ani kebo kwrui ani ma babu jotono kwrui ani nana simi tongmani bobo haino sapta kaini ni sikango hamya kwlaiui hospital o mangno bo kwlaiui tongkha. Aboni bangi ang bono chajaknai nungjaknai mai mui rok tunui riui se ang school o phaina nango. Aboni bangi ang late wngui thango. Hingke tabukhe ani nai bo kwrui kha o hasaka o aboni bangi ang tabukhe bini sai sikang no phaimana ani kebo disturb khainai kwrui kha tabuk hai hinui bo teacher no sakha. Aproke oro student tongnai rok jotono uanajakha master no jotono chajakya wngui thangkha omo hai. Aboni bangi no ang sana muchungo kokhe je kuno borok no bini ukolog bwskang uansuya bujiya khe haino ta kutukdi ta hindi. Khoroksa borok kaisa scooter chalogui purana scooter no bonomang chalogui gwdwngma tongkha bono salaio kaisa borok rok. Tamni o kaisa no chalogui tongkha slaiui tei no kwtal nadi omo hai kok rok salaio. Bini ukolog bwskang tamo wngui tong ta uansugui tong abono khe chongui naileya omo hai borok rok. Aboni bangi ni sikang puila buino sanani sikang bini ukolog bwskang background naigi nog uansugui nainaladi boni pore nog kaham khe buchi nainaladi. Aikesi bo tamo problem tong yen nog saimana no. Sungna hambai nog kokno chajakha hingkhe like khaidi tei comment ridi tei subscribe bo khaina tapok di.